Senina-senina Mamre mejuah-juah man banta. Jumpa kita i bas PA Mamrenta minggu enda, Minggu tanggal 5 seh tanggal 11 Juli 2020. Mari ersikap kita sibenaken ibadah PA-nta. Alu ras kita rende arah kitab ende-endenta nomor 201. Malem ate tuhu-tuhu. Malem ate tuhu-tuhu, si ernalem man bandu. Kam Dibata si njadiken langit ras doni enda. Salsalindu pusuh kami, maka terangndu tergejap. Kalak si telakap bene man kelemNdu e terang. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Terpuji Kam, o Dibata Bapa kami, bas Jesus Kristus. Ikataken kami bujur erkiteken banci denga kami ersembah i bas ingan kami sekalak-sekalak nari, arah ibadah PA Mamre, i ja kami jumpa ras Tuhan, muji Tuhan ras ndengkehken kebenaren KataNdu. Mari Bapa kuasai pusuh kami kerina, gelah tuhu-tuhu KataNdu si ibegi kami kentisik nari enda jadi sada pergegeh, jadi sada penampat man kami i bas kami ngalaken kegeluhen kami si dem kegeluten enda. PakekenNdu kemahenNdu, KesahNdu si Badia si mpengasup kami kerina, ngangkai terlebih ndalanken sura-suraNdu. I bas Jesus kami ertoto. Amin. Senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan, iogeken kami ayat pustaka i bas si jadi ogenta i bas minggu enda, Masmur 1, ayat 1 seh 3, bagenda katana. Kemalemen ate si tuhu-tuhu. Malem me ate kalak si la megiken pedah kalak jahat, si la ngusih perbahanen kalak perdosa, si la erteman ras kalak megombang man Dibata. Tapi keriahenna e me matuhi undang-undang Tuhan dingen ngukurisa suari ras berngi. Ia seri ras batang kayu si turah i tepi lau anak, erbuah i bas paksana, dingen bulungna pe la melus. Sangap ia i bas kerina pendahinna. Senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan, luar biasa kata Dibata arah kitab Masmur man banta sendah. Erkiteken kita ercakap kerna kemalemen ate, alu tema palas kemalemen ate atau dasar kebahagiaan. Kata malem ate, cakap Karo, sangap, ketuahen, enda istilah pustaka cakap Karo, bage pe dame. Ya. Jadi bahasa Indonesia berbahagia. Adi bas cakap Yunani, makarios. Kata makarios ertina berbahagia atau diberkati. Arah perikop enda, kemalemen ate si tuhu-tuhu atau kebahagiaan yang sejati, yang sesungguhnya, yang murni. Sekaligus ngatakenca maka lit malem ate si la tuhu-tuhu. lit kemalemen ate si la sejati. Kemalemen ate si semu, hanya sesaat. Enda tentu kemalemen ate si banci itawarken, si ibereken doni enda man banta. Si jelas ia umpamana arah, ya, ekstasi, arah narkoba, arah kerina obat-obat terlarang si banci babai kita ku bas kebahagiaan sesaat. Termasuk pe erta doni, termasuk pe pangkat, kebayaken, jabatan, ras sidebanna. Sebab enda banci ibereken doni man banta, tapi enda la kebahagiaan, la kemalemen ate si sejati. Masmur 1 ayat 1 seh 3 enda nuriken kerna kalak si kuga kin si ikataken, si igelari ermalem ate. Orang yang bagaimana yang disebut berbahagia? Lit kata, lit telu kata, adi cakap Karo, malem ate kalak si la. Nah, adi cakap Indonesia, berbahagialah orang yang tidak. E me telu. E me kalak si la megiken pedah kalak jahat. Si peduaken kalak si la ngusih perbahanen kalak perdosa. Si peteluken kalak si la erteman ras kalak megombang. Ya, jadi orang yang tidak berjalan dengan, ya, orang jahat, orang yang tidak berdiri dengan orang berdosa, dan orang yang tidak duduk dengan orang pencemooh atau orang sombong. Senina Mamre, kepeken untuk berbahagia tidak cukup hanya tidak berjalan menurut orang fasik. La megiken pedah kalak jahat, la ngusih perbahanen kalak perdosa, la erteman ras kalak megombang. Tidak cukup. Tapi ayat 2 ngatakenca tole. Maka kalak si berbahagia e me si keriahenna matuhi undang-undang Tuhan dingen ngukurisa suari ras berngi. Mematuhi, ndalanken undang-undang Tuhan, firman Tuhan, dan ngukurisa, merenungkan, ndalankenca suari ras berngi. Enda kelengkapenna. Jadi, menjauhi orang yang jahat, orang yang berdosa, orang yang fasik, dan yang sukacitanya mematuhi dan merenungkan undang-undang Tuhan siang dan malam. Kalak si bage me si jumpa, si ndatken kai si igelari kita kemalemen ate si tuhu-tuhu, kebahagiaan yang sejati. Jenari igambarken pemasmur i bas ayat 3 maka kegeluhen kalak si ermalem ate enda bagi sada tumbuhan. Ia seri ras batang kayu si turah i tepi lau anak, erbuah i bas paksana, dingen bulungna pe la melus, sangap ia i bas kerina pendahinna. Enda semacam akibat, enda semacam ulih man kalak si ndalanken sura-sura Dibata. I bas bagin si deban ituriken pe uga si ikataken kalak si ermalem ate. Adi sinen i bas khotbah Tuhan Yesus di atas uruk, khotbah di bukit, Matius 5 ayat 3 seh 12. I ja Tuhan Yesus ngajarken lit siwah ucapan bahagia, lit siwah ucapen malem ate. Malem ate kalak si bersih pusuh ukurna, malem ate kalak si meteruk ukurna, malem ate kalak si, ya, menderita erkiteken ndalanken kebenaren Dibata ras terusna. Lit siwah. Kai si iajarken Tuhan Yesus i datas uruk enda e me merupaken pengejawantahan, merupaken sada realisasi kai si ikataken pemasmur kerna, ya, ermalem ate kerna kalak si la megiken pedah kalak jahat, la ngusih perbahanen kalak perdosa, la erteman ras kalak megombang, janah si keriahenna e mematuhi undang-undang Tuhan suari ras berngi. Enda pengejawantahan, enda realisasi biak cara rukur. Senina Mamre, Adi siperdiateken maka kai si iajarken Yesus kerna siwah sabda bahagia enda, enda me si ilakokenNa, enda me si igenepiNa i bas geluhNa seh ku kayu persilang, seh ku mateNa. Oleh karena itu, manusia yang paling berbahagia di dunia ini adalah, ya, Yesus. Hanya Yesus yang mampu, yang menjalankan, ya, kriteria yang, apa yang disebut orang yang berbahagia. Ertina, siwah sabda bahagia enda kerina lit i bas Yesus, idalanken, ipraktekken Tuhan Yesus i bas geluhNa, ras enda terbukti seh ku bas kematenNa i kayu persilang. Alu kata si deban, Yesus me si, ya, paling berbahagia, manusia si paling berbahagia i bas doni enda e me manusia Yesus. Engkai? Sebab Dia memberikan diri-Nya seutuhnya kepada Bapa di sorga demi keselamatan manusia. Senina Mamre, penungkunen man banta. Banci kin kita jumpa kemalemen ate i bas doni enda? Ningku banci. Tapi la kemalemen ate si sejati. Bukan kemalemen ate kebahagiaan yang sesungguhnya, tapi kemalemen ate si semu, kemalemen ate si sesaat, si sementara, si la kekal. Senina-senina Mamre, piga-piga cataten si itegasken kami i jenda kerna renungenta, kerna kemalemen ate si tuhu-tuhu, e me kerna kebahagiaan yang sejati. Lit piga-piga cataten si pemena. Sakit tidak berarti tidak berbahagia. Sebab lit anggapen maka yang berbahagia itu orang yang sehat. Sakit tidak berarti tidak berbahagia. Berkekurangan, miskin, orang yang gagal dalam usaha, dalam karir, tidak berarti tidak berbahagia. Jangan langsung mengklaim berarti orang seperti itu tidak berbahagia. Ya. Kita tidak menganut teologia sukses. Sakit juga malem ate, sakit juga berbahagia, gagal juga, menderita juga, ya, berbahagia. Yang kedua, malem ate kebahagiaan bukan terletak pada saat kita menerima, tapi pada saat kita memberi. Ya. Karena itu, orang yang miskin itu belum tentu kurang merasa bahagia dibanding dengan orang yang kaya. Bandingken ayat Pustaka, "Lebih berbahagia orang yang memberi daripada orang yang menerima. Malemen kap ate i bas mere asangken i bas ngalo." Perbahanen Rasul-Rasul 20 ayat 35. Yang ketiga, seperti yang telah dikerjakan Yesus, demikian juga kiranya kita Mamre, bahwa menyangkal diri, nimbak pusuh peraten, atau memikul salib adalah suatu kehormatan, suatu kebahagiaan bagi dunia bagi kita, ya, suatu kehormatan dan suatu kebahagiaan. Walaupun bagi dunia ini, menyangkal diri, memikul salib adalah suatu kebodohan, suatu penderitaan. Tapi bagi kita, orang percaya, bahwa apa yang dikerjakan Yesus, demikian juga kita, bahwa menyangkal diri, dan itu yang dilakukan Yesus dalam hidupnya, suatu hal yang berbahagia, yang membuat kita berbahagia. Yang keempat, kesediaan berkorban atau pengorbanan adalah suatu kebahagiaan. Sebab hakikat kasih itu adalah pengorbanan. Dan yang namanya kasih tidak ada, bukan kasih kalau bukan ada pengorbanan. Inilah yang disebut, ya, istilahnya misteri kasih Allah yang dinyatakan Yesus Kristus kepada kita, dan kita pun diundang untuk melakukannya dalam hidup sehari-hari. Mau berkorban, mau memikul salib. Yang kelima, ada ungkapan. Ya, ini juga satu prinsip, ini suatu kebenaran firman Tuhan tentang kebahagiaan. Ada ungkapan, "Bahagia itu adalah ketika melihat orang lain bahagia karena diriku. Malem ateku, adi kuidah kalak ermalem ate erkiteken perbahanenku." Ini luar biasa. Yang keenam, si terakhir, ula sidarami kemalemen ate si sesaat, si semu, si sementara. Tapi sidaramilah kemalemen ate si sejati, si la ipan nget-nget ntah rayap, si la ia bene erkiteken waktu, jaman, tapi alu tetap nggeluh setia, tetap nggeluh alu benar, alu tetap nirangken kalak si jahat, kalak perdosa ras kalak megombang man Dibata. Jadilah keriahenta Mamre GBKP, e me alu matuhi undang-undang Tuhan, alu ngukurisa suari ras berngi, gelah alu bage geluhta bali ras batang kayu si turah i tepi lau anak. Erbuah i bas paksana, sangap kita i bas kerina geluh ras pendahin bage pe bas tengah-tengah jabunta. Janji Tuhan man banta senina-senina Mamre. Tapi si pentingna kal, daramilah lebe Kinirajan Dibata, janah dalankenlah si ngena ateNa. Maka icukupkenNa kai si perlu man bandu. Enda janji Tuhan, daramilah lebe Kerajaan Dibata. Tina nggeluh i bas matuhi undang-undang Tuhan. Nggeluh setia man Tuhan. Ndarami Kerajaan Dibata, mengutamaken Kerajaan Dibata, kebenaran Tuhan, guna sidalanken i bas geluhta. Ras janji Tuhan kerina icukupkenNa man banta. Tuhan si masu-masu kataNa, terpujilah Kristus. Amin. Senina-senina Mamre, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu si enggo mpegegehi kami, maka kemalemen ate kami, Hanya banci dat kami i bas Kam ka, i bas Kam saja. Kemalemen ate kami e me palasna adi kami tetap bersekutu ras Tuhan, ersada ras Tuhan, merincuh, ermeriah ukur ndalanken kebenaren Tuhan suari ras berngi. Ras berusaha nirangken kerina perbahanen-perbahanen si la ngena ate Tuhan, biak-biak doni enda. Pengasupndu kami guna si e, Tuhan. I bas Jesus kami ertoto man bandu. Amin. Senina-senina Mamre, seh paksana sisehken persembahenta man Tuhan. Nomor 184, siendeken nomor 184, siendeken ayat si peteluken, bagin si peteluken. Malem me ate i ras Ia, janah sisehken persembahenta man Tuhan. Malem me ate i ras Ia. Akai pe kurang iberekenNa, kataNa jine seh gegehna, petetap ukur bas geluhta. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengendesenku rasa lalap. Temani aku, o Penampat. Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Mari ertoto kita kerna persembahen ras pertoton syafaat. Ertoto kita. Ikataken kami bujur, Tuhan, I bas kami ersembah man baNdu arah ibadah PA Mamre enda, igejap kami, kami jumpa ras Tuhan, ras keleng ateNdu inanami kami. Kam ngerana man kami, Kam ngajari kami, Kam pegegehi kami, gelah kami tetap nggeluh bagi si ngena ate Tuhan, ndalanken sura-sura Tuhan, gelah kami jadi anak-anakNdu si berbahagia, si ermalem ate. Bujur Tuhan, pengasupNdu kami, janah persembahen pengataken bujur kami enda pe guna kemulian gelar Tuhan. Bapa si ni Surga, toto kami, penangki kami, syafaat kami. Itandaindu ras ietehndu perbeben kami seh paksa enda, o Bapa. Jabu-jabu kami, pribadi lepas pribadi, subuk kerna pandemi Covid-19 enda, ras kerina si mereken dampak kerna si enda menyangkut ekonomi kami, menyangkut pendahin kami si tentu mengganggu ras tuhu-tuhu mbue kami lit i bas kegagalen, lit i bas perbeben. Tapi tek kami, Tuhan, la ibahanNdu kami kekurangen, tetap icukupkenNdu kami. E maka ajarindu kami guna ngasup kami mengelola, menata kegeluhen kami, termasuk menata kesehatan kami ras ekonomi kami. Terlebih Tuhan, i bas paksa-paksa genduari, i ja secara khusus i Sumatera Utara, maka keadaan dampak pandemi Covid-19 enda la erkurangna, tapi justru semakin mengancam kami. Tuhan, ajarindu kami, pengasupndu kami, gelah kami tetap setia mamrendu nggeluh alu ndalanken protokol kesehatan si ianjurken pemerintah ras gerejandu. Gelah kami la anggap enteng, gelah kami tetap setia matuhisa Tuhan. Tading i rumah, pakai masker, ras cuci tangan, ras menjaga kesehatan kami, stamina kami, ras tetap ermeriah ukur. Jaga jarak, gelah alu bage kami la jadi penghubung i bas pandemi Covid-19 enda, Tuhan. Idah kami genduari, aminna pe daerah kami lenga new normal life, tapi gaya cara hidup kami enggo bali ras gaya new normal life. Janah kami kurang disiplin i bas enda. PengasupNdu kami kerina man bereNdu, Tuhan, gelah kami pe banci jadi ikut mereken pemahamen si enda man kerina masyarakat sekelewet kami. Endesken kami jabu kami, pendahin kami man Tuhan. Terpuji Kam, Tuhan, enda me syafaat kami. I bas Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu, janah pertoton kami isempurnaken kami alu melasken pertoton Tuhan. Mari sibelasken ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah Tuhan si masu-masu kita, salam sehat man banta kerina. Amin.